Nii, nüüd täna on aeg minna mängima Hiiumaa võrkpalliturniirile. Tiimi kokku saamisega oli küll see aasta raskuseid, et paljud on vigastatud, osad lähevad kontserditele, weekendile näiteks. Aga saime lõpuks tiimi kokku ja vaatame, kuidas meil siis täna läheb. Aga mängurõõmu saab igal juhul kõvasti. Nii, ja käes ongi esmaspäev peale kiiret hommikut, siis nüüd ongi aeg asuda trenni, et lähme proovime Eestis ka crossfit ära, et lähme must crossfitti Viimsisse, et paneme vaimu ja keha valmis. I'm ashamed by the lies and the worthless games, but the wine and the night made me feel okay. No other you, no other me, no other us, babe. One of a kind, and I won't let it slip away. I can see you in my head, I can see you in my bed. I can see you doing all those things we used to do instead. All the fights at 2 a.m. when you knew I was your man. The only thing I'm thinking about, I really gotta hold on. Ja ongi esimene crossfiti trenn üle väga pika aja läbi. Et, ja noh, õnneks crossfit siiani meeldib. Et Eestis on ka tuleb välja väga toredid crossfiti saale. Treener oli väga tore. Ja üleüldse inimesed ja trennilised olid ka väga sellised vastuvõtlikud. Ja oli hea meel näha ka uusi nägusid. Aga jah, väga päris raske väljakutsuv treening on ikkagi crossfit. See tuletas seda ka meelde. Ma mingi 600 kalorit kulutasin ja aga mingi üle 500 juba. Võt, aga nüüd kodu poole. Hei jälle. Ma jagan natukene seda poolt, mida me tegelikult Tallinnas teeme. See nädal näiteks on minul olnud täiesti hullumeelne. Ma olen ühes kohas teise kohta jooksumale päevas mingi mitu erinevat kohtumist või minekut või noh, kellaaja peale minekut. Ja näiteks täna ma tulin siis töövestusele, kus ma varajam töötasin ja tegelikult mulle väga meeldis seal töötama. Töötasin enne seda, kui ma Uus-Meremaal läksime, teadsin, et ma lähen varsti minema. Aga nüüd ma olen tagasi need uksedega, sest mulle väga jätsid hea mulje.
aga vaatame, mis me räägime ja kuidas läheb ja eks siis kunagi selgub, kui otsused on tehtud, et ma olen käinud mitmes kohas hetkel töövestustel, aga hoidsin seda õiget kohta justkui. Nii, ja mis me veel teeme näiteks, ongi sama sõpradega kokku. Praegu lähmegi Marteni ja ta tüdruksõbraga golfi mängima. Tuleme siia roe golfi praegu. Oleme teel. Nii et minu jaoks juba teine golfi kogemus, Ava jaoks vist ka teine vä. Ei tea, no vaatame. The clubhouse and then grab my old golf shoes and I put them on and that's when my troubles begin. Start on the driving range, hit a few balls, spanking them awesome with sweet fades and draws. But on that first tee it all goes to pot. First shot's OB and it costs me two shots. They go high, they go low. Where them bad boys are going, I don't really know. To the left and the right. They go shanking and clanking and clean out of sight. I'm shooting doubles, I'm drinking the same. Oh, it's a balls out misery. I never drank till I took up this game. Lord, why does golf do this to me? Out on that front nine, I'm stuck in the sand, hoping and praying for God's help and hand. That's when I blade it, my ball hits a tree. Oh, why is this game always messing with me? They go high, they go low. Now I'm chunking each shot, fat and thin. To the left and the right. Oh, good Lord, I'll never do this again. Back nine, I'm putting for par. Just a 3-footer, I got it for sure. Nii, ja golfis käidud, kiire make-up, outfit change ja nüüd kaksikute sünnipäevale. Täna on uus päev, sünnipäeval käidud, väga palju asju vahepeal tehtud on ju, see sünnipäev oligi. Ma ei arvestan sellega, mul täna hommik oli siis mul üks kõne. Mille jaoks on pidin suht vara ärkama. See on seotud sellega, et ma lähen näiteks kooli õpetajaks. Ma ei tea, kas ma olen jaganud, seda vist ei ole. Igates väga palju põnevid asja on vahepeal toimunud, toimumaas. Kui kõik nagu paika loksub, siis saab sellest rohkem rääkida. Aga jah, ma olen kooli õpetajaks, siis ma olin sellega kõne. Siis teine põnev asi on see, et ma lähen täna õppima ise. Täna ma alustan siis oma toitumisnõustaja teekonda, et ma hakkan toitumisnõustajaks õppima ja praegu liigungi sinna poole. Aga see sünnipäevaks seoses, ega ma ei arvestanud aga sellega, et ja hommikul ma ei saa väga kaua magada. Hetkel on küll mingi mani väsinud ja õhtul veel lubasime sõpradega või tuttavatega kokku saada. Küll aga ma pole näinud mingi 5-6 aastat, et tuleb jälle pikk ja sisutihe päev.